Gege, our financial spiritual and adviser. You burst me for my eye for wetin you do for that G-Wagon you go buy. You burst me for my eye. Me, I for don buy G-Wagon since. And your advice, dey take your advice, that's why I no buy G-Wagon. Now you go buy G-Wagon. Wetin you don invest? Wetin you don create for the youth? No be for the youth, for the full Nigeria, only for Delta. Wetin you don do for Delta? You go dey buy G-Wagon, 500 million according to you. You burst me for my eye. You embarrass me. For comment section, I will see you. Gege. Gege. Me, I no listen to any advice again. As I say, if you burst me for everybody eye like this, you do all gege, gege, now you burst me for eye. Gege, you. I love you, sha. Everywhere good. Me, I no listen to any advice. As you tell them. Everybody do their thing.